IM Universal, tov mbuox taux yie mbuo naaiv kuaaiv liouh fangx hlaang. Naaiv bun haaix dauh la'guaih yienx longc. Haaix dauh maiv muangx, la'guaih yienx longc, oix zuqc baatc 25000 faaux. Mienh zoqc gau, haiz maiv oix bun maaih dangx hnyouv nyei jauv cingx daaih jaa-ndaangc gorngv mbuox. Yie Leiz Yauh Cong. Dongh mbuo nyei mbeix mbeix wuov, ih hnoi ziangh zien taux daaih, mbuo zuqc juangc jienv dorng jaa mv zeiz? Nziex daaih orqc. Meih oix nyei, yie zorqv bun meih mangc gaax maah. Yie mv maaic jaaix lorqc, yie maaic zanc nyei bun meih. Haiz yie mangc gaax. O, dauh juv gengh nzueic dingc aqv. Oix maaic mbu'ziex aqv? Meih longx nyei, 8000 aqv. 8000 aqv? 5000 duqv saah? Mv duqv, mv duqv. 10,000 naaiv se. 5000 aqv. Yie ndaangc naaic longc duqv aqv. Baac oix longc yie maaic bun meih aqv. Laengz zingh oc. Ei, cuotv dangh gaax. Meih mv horpc caangv nyei longc nyei. Meih yaac mv longc aqv. Yie jiex jangx maaiz, meih caangv nyei maaiz. Yie meih longc nyei. Yie longc. 10,000 yie maaic bun meih aqv. Haaix nyungc nor? Meih longc mv zeiz 5000. 5000 naaic, yie maaic nyei jaax-zinh. 10,000 naaic, yie maaic nyei jaax-zinh. Baengh eix nyei jauv naaic hnangv nor, meih longc mv longc mv benx nyungc. Meih longc mv longc? Longc nyei fai? Longc, yie laengz maaiz. Daaih. Ei, ei, meih naaiv beic dauh kuv mienh, yie mv horpc zuqc longc meih nyei nyaanh. Ei, yie bun meih nyaanh da'nqaang. Yie mv longc. Yie hnamv dorngc mi'aqv. Yie mv zeiz mienh. Naaiv se nyei daauh nzunc zaeng eix. Ziux wuov, yie mv horpc zuqc longc meih nyaanh. Yie mv baac hnamv mv jiex eix yietc deix. Zoux hnyouv, meih mv longc meih nyaanh daaih gan aqv. Nyungc nyaanh meih yaac mv longc, meih zuov fungx yie aqv. Weic zuqc jiu-dorn naaic, ninh eix duqv zuqc meih benx ninh nyei kuv ziouv. Yie hnamv daaih meih yietc longx hnyouv. Ih hnoi maanc buangh jiex. Aa yaa, maaih siaaux, maaih siaaux aqv. Nyungc dorngx daaih gorngv bun mbuo yungz duqv juv nor. Maa, yie oix yungz ninh, bun yie yungz ninh. Nzeic diex, jiu-dorn aah, meih mingh haaix ndau duqv daaih? Yie maaiz daaih. Nzeic dingc aqv, meih aah, jiu-dorn ndongc naaiv nzeic orqc. Nzeic ngaengc ngaengc nyei. Gux aah, gux aah, mv duqv gorngv haaix nyungc lorqc, bun yie mbuo yungz ninh lorqc, jiu-dorn ndongc naaiv nzeic aah. Aa ziouv aac, meih hiuv nyei, nyungc dorngx haaix dauh bun mbuo yungz duqv juv. Maah, mbuo zoux haaix nyungc yaac mv maaih bun mbuo yungz ninh aah. Gorngv bun yungz se mv yungz aqv mbuo. M'jouh aah, muangx yie gorngv maah, yungz juv. Yie mv muangx, yie mv muangx. Yie mv muangx, meih gorngv mv bun yie yungz juv lorqc, yie yungz ninh. Aa ziouv aah, meih oix zuqc muangx waac maah. Zoux haaix nyungc naaiv, haaix dauh yaac gorngv mv bun yungz. Haiz, jiu-dorn aah, daaih yie mbuox meih maah, mv biauv mienh naaiv, ziangh biauv mienh, haaix dauh yaac mba'nziu doqc mba'nziu jieqv, haaix dauh yaac oix zoux ga'naaiv hngongx hnangv nor, yie mbuox meih maah. Aa yie, aa guv, ga'dauh deix yie, aa guv, ga'dauh deix yie, yie ndaam aqv, ga'dauh deix. M'jouh aah, yie mbuo gorngv duqv meih lorqc, meih haih ba'laqc yungz se yungz maah. Gengh bun naaiv zaah, gengh bun naaiv zaah. Duqv loh. Laengz zingh maah. Yie dorh ninh mingh nzaaux sin. Meih nzaaux lorz sin meih mingh bueix njormh aqv. O, nziex gorngv ninh dauh juv naaiv heuc Ni Ni. Gorngv hnangv duqv dieh dauh naaiv heuc Haa Haa. Haaix dauh aah? O, naaic Tengx Daqv daaih aqv. O, ninh zungv daaih ziangh ndaamv norm ziangh hoc niaa. Yie zuqc mingh aqv. Ih hnoi naaiv lai jiem nyei se nyanc hnoi. Taux loh, lai jiem taux loh. Gauh horpc meih baaux duqv Janx-Kaeqv nzung gaax, baaux duqv aqv. Laengz zingh, laengz zingh. Ei, zuov dangh. Yie gorngv i joux waac mbuox mbuo mienh camv, gorngv mv bangc kaux meih die meih maa mbuo dongh wuonh qiex, maaih meih yie hnamv daaih ih muonz naaiv, mbuo liemh mv duqv daaih naaiv, yietc zungv caux hleix la'nyinh naaiv. Hei, pong youh, baamh baamh naaic nyitc dingh njiec mbuo naaiv mi'aqv. Yie mbuo yaac oix caux hleix naaic nyitc caux mbuo fih hnangv nyei. Mv nzunc yie mbuo mv guanh njiec daaih caux jienv meih mbuo, yie mbuo yietc zungv caux hleix mi'aqv, mbuo mi'aqv. Disco! Yie jiez dangh oc. Hei, yie tov caux meih la'houc nyei fai? Mv dangh, mv dangh, maiv gaengh niaa, maiv gaengh caux meih ziangh hoc niaa. Meih dongh da'cietv wuov dauh niaa. Caux meih ziangh hoc niaa, meih zuov haaix nyungc aac? Maaih dauh zuov haaix nyungc aac? Aav, meih naaic butv ndie ninh daaih jangx nqaapv njoux nyei naaic. Ei, dauh horc aac, gorngv mingh caux ninh naaic nyutc niaa. Daaih maah. Dauh horc, laaix jouh hiaang zoux meih mv nzang jangx zong njongc nyei. Meih naaiv hiuv duqv jouh hiaang mbuo naaic longx aac. Jouh hiaang naaic caux yie maaih cien ni, nyei dorngx mingh longc ninh nyei youh diex ni. Meih dorngx dongh haaix dauh aac? Mouc Nyingv lorqc, meih mv hiuv duqv ninh lorqc. Dorngx, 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 taux meih loh. Ei, ei, ei. Meih mbuo heuc Jouh Hiaang zeiz? Meih yaac haih hiuv nyei mbuox? Wuov dauh sieqv heuc Ceng wuov gorngv mbuox yie gorngv meih caux ninh maaih cien nyei nor zeiz? Orv, ninh naaic nyei nziu maac nyei nzueic. O, mv nzunc yie hiuv duqv mbuo maaih cien longx aqv, yaac mbuo mingh la'heix aqv. Ei, gauh horc, ziux ei nyei sou naaiv. Meih naaic nyauv ninh mbuo niaa, ganh daaih caux yie nyei huaav la'heix aqv, nyaqv, nyaqv. Tell me what is on your mind. Now I see you, a perfect stranger, a face I couldn't Yie gengh duqv lauh dingc aqv, cingx daaih duqv daaih naaiv caux meih la'heix. Meih jangx taux tengx daav, meih daaih se ninh nyei, meih mv zuqc nzauh heix niaa. Meih, meih. Maiv nyungc lorqc, maiv nyungc lorqc, maiv nyungc lorqc. Maiv nyungc lorqc, mbuo mingh la'heix. Meih gorngv mbuox yie duqv niaa. Yie mv baac se yietc dauh haih hnamv nyei mienh, hiuv hlang hiuv aiv nyei mienh, nzorng yie hiuv. Meih mv zic duqv ndamc nyei zaux ndongc naaiv mun niaa, meih hiuv nyei. Yie daaih zuqc fungx meih da'nqaang mingh bun tengx daaih mv zeiz? Meih, meih zoux mangc yie mv faaux mueic hnangv mv zeiz? Meih gorngv nyei nor? Meih maiv nyungc gorngv nyungc aqv, baac. Hei, ziangh hoc nzengc aqv. Meih mbuo maaih lamh nzaeng hnyungv? Biaux nqo mingh, m'sieqv dorn gorqv-maaih leiz fingx fih hnangv nyei mv zeiz? Aav horc, yaac mbuo mingh cangx heix gauh. Meih gorngv yie nor. O, laengz zingh, laengz zingh. Tengx daaih caux yie naaic mv maaih hnyouv nyei, ninh deix zoux cuoqv yie haic, duqv ninh hnamv haaix nor, hnamv mangc yie mv jiex mv bei. Daanh mv zeiz. Da'lov naaic ninh zeiz mbuo yietc dauh mienh longx mienh, mv zeiz mienh waaic mienh. Pong-youv naaic maaih camv nyei, naanh lorz mv duqv hnangv da'lov naaiv, meih hiuv nyei. Yie mbuox meih maah, zorqv yie mbuo mv guanh นักวงดนตรี daaih zoux nyungc zeiv, yie mbuo lorz siev yaac hungh hec, yie mbuo mv dorh waac hnamv daaih benx hlo. Ih naaiv zanc mv maaih hnyouv jaax-zinh, hnangv mienh mv maaih qiex nor. Eix, ziangh dauh mienh daaih mv maaih qiex yaac haih baaux nzung yaac haih laac heix. Eix, meih naaic haih baaux nzung haih laac heix hnangv janx-zien mv maaih yietc nyungc. Hnangv gorngv yie zorqv yie daaih beiv naaic, meih mangc meih ganh naaic maiv deix jaax-zinh nor niaa. Mv maaih, ih naaiv daaih mienh waaic mienh, mv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Zuqc mv dungx gorngv waac-doqc aqv. Hnangv naaiv nyungc ga'naaiv. Naaiv yie mbuo mv guanh นักวงดนตรี yietc dauh zuqc ndiux kuaaiv deix fangx. Liuz zanc naaiv mv deix fangx naaiv, ninh se maaih saeng-kuinv gorngv caux hungh diex nyei fangx. Liuz yie cuotv seix wuov hnyangx se zuoqc nda'maauh nyei hnyangx. O, meih naaic zuoqc nda'maauh. Nyungc mbuo m'deix fangx naaic maaih taux 12 kuaaiv nyei. O, haaix zanc nyei mv kuaaiv naaiv 64 kuaaiv, meih mv hiuv lorqc, maiv hiuv lorqc. Meih naaic 64 kuaaiv kuaaiv nor. O, hnangv naaic naaiv, meih zuoqc nda'maauh naaiv, meih hnyouv da'ben hnangv nda'maauh aac, mv zeiz? Yietc deix bun maah. Diex maac, meih diuh nzung kuh muangx dingc lorqc. Lily, ziouc hiaangx. Diex maac, daaih dangh naaiv. Mv dauh naaiv yie mbuox dangh meih se zeiz Gauv Horc. Gauv Horc, yie mbuox dangh meih, mv dauh naaiv se zeiz nyei nziemh maac. Ninh longc nyei youh diex wuov zanc ninh doqc sou ziangx wuov. Daaih oc. Lily aac, daaih naaiv gaax. Lily, Lily aac. Wuov dauh jiu dorn niaa. O, yie jangx duqv daaih. Meih zeiz. O, laengz zingh lorqc. Laengz zingh meih bun yie, meih mangc maah naaiv, ninh zungv hlo nzengc. O, nziemh maac, meih mbuo buatc jiex doic nyei? Mv buatc jiex lorqc, ziouc buatc hnangv. Zueiz ndau maah. Zuov dangh. Lorqc naanc eix. Yaac fingx aqv. Naaiv meih patv guitar puix jiex nyei? Yie mv haih patv guitar. Patv guitar puix jienv naaiv daaux yaauc dingc aqv. Mbuo maaih nyei, maaih guitar nyei. Maaih nyei. Hei, meih youh diex nyei maengc gengh longx dingc aqv. Aa, yie youh diex? Ninh zungv daic mingh duqv i hnyangx aqv. Ninh mbuo mingh saau nziaauc nzuonx taux, haiz gorngv ndortv mi'aqv. Guangc gaeqv nyei nziez maac ganh yiem hnangv. A'nyei youh diex ndortv se weic laaix cie zong. Norm zanc nyei gux zungv kaav deix caux jienv daic mi'aqv. Kaux bangc ninh se zuqc mun hnangv mv daic. Mv baac ih zanc mv maaih haaix dauh hiuv duqv Muangh Nyingv nzauh ndongc haaix. Muangh Nyingv orqc? Nyei nziez maac nyei mbuox naaiv maah. Yiem naaic zanc daaih, ninh daaih nzauh jienv yiem hnangv naaiv maah. Yie mbuo daaih mv maaih yietc nyungc za'eix haih daaih tengx duqv ninh. Ninh daaih nzauh zoix jaa nzauh, mv maaih yietc hnoi ninh hmien haih njang. Naaic ninh daaih maaih dorngx mv longx ninh hnyouv. Naaic ninh daaih mv oix benx hnangv naaic zeiv. Aeqv, zeiz maah, ninh yaac mv oix hnangv naaic. Yie mbuo yaac mv oix bun nyei diex daic. Yaac m'daaih, ninh zungv kloqv daic mi'aqv. Mbuo naaic biei jamv nangv deix gaax. Dongh gorngv ninh biei gaax gu'aqv. Yie mv gorngv timv aqv lorqc. Gu'aqv, hnangv naaiv nor yie mbuox meih maah, yie mbuo mingh japv mba'biei naaic, japv liuz daaih ndongc mv japv daaih hnangv loz, cuotv deix hluo gengh hnangv loz. Meih mingh naaic meih mingh japv m'sieqv dorn nyei mba'biei nyei dorngx, meih mv zeiz mingh japv m'jangc dorn nyei mba'biei nyei dorngx aqv. Longx aqv. Meih japv meih nyei mba'biei naaic, dongh wuov ninh mbuo japv juv mba'biei nyei dorngx zeiv. Japv juv nyei mba'biei nyei dorngx naaic dongh nyei hnoi ninh mingh japv wuov mborqv. Orv, meih zungv la'kuqv meih mba'biei nyei mborqv. Ei, tengx daaih, hnangv meih mba'biei naaic, mba'biei jieqv, zorqv japv daaih nqorngv ndopv mingh naaic, gengh daaih gauh yaauc jiex aqv. Haiz tengx daaih, daaih jiez sin daaih souv jienv naaiv i mangc gaax. Gorngv hnangv meih hnangv nor zorqv japv mv deix naaiv njang nzunc naaiv, ai yaac zuqc hiaang mv deix hnangv nor zoux maah. Meih zuqc jangx meih wuov diuh nzung dongh wuov lorqc naanc eix wuov nyei. Yie fiev duqv waac puix jienv meih diuh nzung nyei, mbuo se muangx gaax hnangv nor orqc. Zuov dangh, mbuo se muangx gaax maah. Orv, Ziouv Hiaang aac, nyei nzung sou ni? Yie ndau meih nyei mbuox lorqc, yie maanc zorqv bun meih. Naaiv, m'zing maah, deix muangx gaax, kuh muangx kuh muangx maah, yaac maah. 也曾数窗前的雨滴，也曾数门前的落叶，数不尽的是 Gorngv hoc aqv, aengx baaux deix, aengx baaux deix maah. Gorngv heuc yie baaux jaa yaac duqv, da'faanh mv dungx jiez sin biaux yietc dauh. Hei, meih naaic mv nzang aqv, yie oix zuqc biaux aqv. Ei, cingx daaih, meih mi'aqv. Meih hnamv mv mangc, mv oix mangc nyei hmien, gorqv ndongc mv mangc ninh hmien, zoux daaih ndongc mv oix mangc yietc zungv mienh camv nyei hmien. Cingx daaih, meih zueiz jienv naaiv, mv duqv dongz, duqv zoux la'nyauv, maiv hopv hnyouv, maiv nyanc hnyouv, yie mingh lorz, zueiz jienv naaiv, mv duqv dongz. Yie zuqc mingh lomc jaiv buoz. 不要让我那么恐惧，担心你会悄悄离去。不要问我为了什么，忽然忽然迷失自己。不要让我那么心慌，担心你会忽然消失。快告诉我，我该怎样才能将哀愁从你脸上抹去？为什么不回头转念一想，让那烦恼统统丢掉？为什么不停住你的脚步，让我的歌把你留住？ Ei, gorngv hoc, ninh mbuo heuc mbuo cuotv TV naaic, meih haaix nor hnamv? Hnangv naaic mbuo mbenc duqv maaih nzung mi'aqv. Mbenc ziangx naaiv lorqc, mbuo zuqc mingh seix bun ninh mbuo mangc gaax, hiuv duqv mbuo haih ndongc haaix. Hnangv naaic laengz gauh laengz. Mv baac zuqc caux ninh mbuo gorngv horpc mingh daaih leiz. Haa? Mv douc meih yaac ndongc naaic piou? Yietc gau kuv meih mv caux ninh mbuo caangh laangh hnangv niaa. Mv nzunc ninh zoux hnyouv ga'naaiv hnangv nor. Nyei hnyouv blatc mv henh. Daaux zuqc meih mbuo ganh liuc leiz. Hnangv naaic gauh duqv. Mv baac meih gauh zuqc mingh hoqc leiz. Se mingh nyei lorqc. Meih hiuv nyei, meih mv daaih duqv i nzunc nyei leiz. Meih zuqc sieqv nyei fatv nyei mborqv meih. Hei, tengx daaih gorngv ninh oix daaih caux jienv mbuo hoqc naaic, meih haaix nor hnamv? Ninh oix bieqc mbuo yaac mv daaih caux yie gorngv. Ninh yaac kov caux yie gorngv hnangv lorqc, gorngv taux meih mingh nziaauc Jiou Hiaang maiv za'gengh oix longc, duqv mingh nziaauc gauh longx. Ninh gorngv mangc daaih dauh sieqv naaic daaih nyieih nyei, mv baac jangx ndorm mbuo aengx zuqc mingh hoqc leiz. Auv, ih zanc naaiv aengx hnamv jienv mingh haaix ndau nor? Yie hiuv nyei lorqc, mv baac yie zuqc mingh dangh huaav leiz mienh nyei biauv ndaangc. Fienx mv duqv meih hnyouv lorqc. Haaix zanc se gorngv mingh huaav leiz mienh nyei biauv, haaix zanc se gorngv mingh huaav leiz mienh nyei biauv. Maaih diuv ndongc naaic, meih haaix zanc se haaix nor mingh, haaix zanc se haaix nor mingh, aqc duqv haic. Hnangv naaic se heuc ninh caux jienv meih daaih niaa. Ninh maiv oix daaih. Haaix nyungc nor? Gorngv jienv ninh maiv oix daaih. Zueiz jienv naaiv. Daaih yie tengx meih daav zueiz, mangc gaax ninh mv daaih fai maah. Meih se hingh ga'naaiv? Ziouv doz aqv, yiem naaiv zuov meih aqv. Meih hiuv nyei, zuqc wuov buo dimv meih taux naaiv meih mangc maah. Ih zanc zungv biei dimv jiex niaa. Hoic yie zuov meih ndongc naaiv lauh. Meih hiuv nyei, nyei nqorngv-famv daaih mv henh tiux wuov ndiev tiux wuov jiex nyei. Yie cingx daaih aqv zuqc jiex naaiv daaih, seix jienv naaiv hnangv nor, seix jienv naaiv mv dongz. Piqv jienv buoz tengx yie zorqv nyei nzauh wuov guangc mingh, bun yie njien-youh baengh orn. Yie cingx daaih seix jienv naaiv mv dongz nor maah. Gengh tengx duqv nyei. Tengx nyungc nor? Dongh meih gorngv naaic. Mv haih tengx duqv lorqc. Weic nyei. Weic zuqc yie maaih lamh nzauh caux norm dorngx cung. Ziouv Hiaang aac, yie oix mbuox joux waac meih. Yie niaa, meih hnangv naaiv nyienz, meih gaav dorn nyei ba'gi da'nqaang daaih biei. O, tov zuiz oc, yie laanh zuqc mbuo. O, Ziouv Hiaang aac, yie tov zuqc daaih meih mingh dox deix wuom daaih mbuo hopv duqv nyei fai? Ziangh hnoi yie mingh huaav ndoqc hlen maaih biangh yie wuov zuov meih. Liuz meih zuqc mingh buangh nyei yie wuov, yie maaih waac camv nyei mbuox meih. Meih hiuv nyei yie mv haih mingh. Mv muangx meih gorngv lorqc yie. Meih oix zuqc goux longx Ziouv Hiaang. Meih hiuv nyei ih zanc yie daaih naaiv mv zeiz daaih lorz Ziouv Hiaang. Yie daaih lorz meih, hiuv nyei. Bungx yie, gauh horc aqv. Meih hiuv nyei yie yiem meih biauv zuov ziangh aqv naaiv, wuov laaix yie buangh meih aqv. Muangx yie gorngv maah. Bungx yie buoz. Gorngv meih zanc naaiv meih mv laengz jiex hnoi mingh buangh yie huaav ndoqc hlen aqv. Ih zanc yie jauv nauc hlo nyei, bun mienh camv hiuv duqv yie hnamv meih ndongc haaix. Meih mv nzangc, meih mv nzangc saah? Aeqv, yie mv nzangc. Laaix meih la'maah, mingh mingh. Maiv, maiv mingh. Mbuo mienh camv, yie gorngv mbuox. Dingh, dingh ih zanc. Sueih binc, yie laengz mingh. Meih mv mingh, yie zuqc da'nyeic bun meih. Meih biaux yie mv duqv yietc dangh. Meih hiuv daaih. Zoux hnyouv naaic doqc meih. Gauh horc, zoux hnyouv meih ndongc naaic doqc. Meih mv horpc zuqc ndongc naaic aapv yie niaa. Yie mbuox joux zien waac meih oc. Yangh ih hnoi jiex yie, yie se mv haih laengz caux meih daaih yietc nzunc naaiv oc. Yie ziouc duqv meih laaic nzorngh. Mv zeiz hnangv naaic. Meih zoux jiex leiz, meih ginv zieqv, ginv dorngc mi'aqv. Ginv dorngc go haic loh. Yie mv zeiz dongh meih wuov horngh mienh. Hiuv meih naaic haaix horngh mienh aah? Yie mv zeiz yietc dauh la'guaih bun mienh daux nziaauc. Yie mv laanh mienh naaiv haaix dauh oix gorngv haaix nyungc, oix zuqc gorngv ziangh zien nyei hnangv. Njien-youh nyei jauv yie maaih camv jiex ndaangc yiem nyei hnyouv naaiv. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv mv maaih haaix nyungc haih zoux duqv longx nyei hnyouv. Liemh jienv meih naaiv gauh horc aqv. Ndongc beiv yietc laanh yiem yietc hingv lungh. Meih yiem mba'hnoi cuotv, yie yiem mba'hnoi ndortv. Yiem naaiv lungh ndiev sieqv corc maaih camv, gauh horpc meih. Mv dungx zorng-zaaix meih ziangh hoc maaih taux haaix dauh dorn, zungv se hnoi-hnoi hanc jouh hiaang nyei. Tov meih mv dungx zuotc mun ninh hnyouv maah, duqv mv duqv gauh horpc? Mun ninh, yie mv duqv zoux bun jouh hiaang mun ninh hnyouv. Yie ganh naaiv mun hnyouv gauh bouc mi'aqv. Ndongc saeng-kuv mun ninh ganh yaac tengx mv duqv ninh ganh. Gauh horpc, zoux hnyouv meih hnyouv ndongc naaic laengz. Mbuo yietc daaih yiem norm lungh ndiev, mbuo liemh mv hiuv jiex doic niaa, meih mv hiuv. Zoux hnyouv mbuo naaic yietc zoux, meih nyei eix leiz daaih hnangv fu'jueiv nor. Meih kungx zoux dongh meih buatc ninh zinh nyei hnangv. Meih zuqc dangh. Muangx yie gorngv, yie hiuv duqv yie ganh naaiv mv zic zinh doix meih, yie zoux jiex ndaangc bun meih. Gauh horpc muangx yie gorngv. Meih muangx yie gorngv. Yie buangh meih daauh nzunc yie huaav maaic saeng-kuv nyei dorngx wuov. Ih nzunc yie buangh meih yie huaav leiz-leiz mienh nyei biauv, beiv duqv haaix nyungc ga'naaiv wuonc qiex. Meih baaux diuh nzung heuc longc eix wuov biei haic liuz, zoux biei longx hnyouv camv, meih hiuv nyei. Dongh meih nduqc dauh hnangv haih puix duqv jiex nyei seix. Ih zanc naaiv meih yaac mv muangx yie. Meih zic duqv muangx yie gorngv niaa. Muangx nyingv, yie mingh leiz-leiz mienh nyei biauv naaic, yie mv zeiz mangc jouh hiaang, mangc meih. Gauh horpc. Duqv dongh muangx yie gorngv, yie hiuv duqv nyei. Meih longc baan gox, meih gox duqv ndortv mi'aqv. Meih hiuv duqv nyei. Yiem naaiv mingh meih nyei mienh seix, se zeiz yie puix meih yietc seix. Meih naaic mbeix buatc hnangv saah? Yie mv zeiz mbeix buatc naaiv. Yie gengh gorngv ziangh zien naaiv. Haaix diuc naaic oix zuqc i bung eix cong. A'nyei mbu'ziex zungv yuqc nzengc aqv. Dangx hnyouv camv, a'nyei mbeix mbeix wuov, zungv mv maaih meih. Hnamv daaih yie daaih mv maaih mienh seix mbuoqc naaiv hnangv. Zuqc dangh. Meih zuqc nyungc mv baeqc nqoi, meih mba'nziu daaih hnamv longx deix. Mv dungx zorqv meih mba'nziu daaih dingc zuiz niaa. Mbuo yie gorngv horpc. Meih ganh nor bingx jienv meih hnyouv hnangv, mv oix bun mienh hiuv yaac aav. Maiv hiuv se gorngv daaih mbuo. Maiv hiuv yie zungv laengz nzengc aqv. Meih zuqc se caeqv, caeqv bun nqoi, yietc dauh yaac bung mingh. Faaux dorngx aqv. Yie gengh qiex jiez dingc yie ganh aqv. Aengx qiex jiez dongh wuov hnoi mingh buangh meih huaav maaic juv dorngx wuov. Aengx nzorng meih diuh lorqc naaic eix nzung wuov. Nzorng ziouc hiaang lemh jienv meih nzorng nyei, meih hiuv nyei. Yie naaiv lungh ndiev, meih naaic yie nzorng jiex. Oix mingh buangh haaix dauh yaac buangh mv duqv. Zoux hnyouv meih yaac mv bieqc hnyouv yie baaux diuh nzung wuov. Dongh hnoi meih caux jienv yie baaux nzung yiem meih biauv wuov, meih horpc zuqc zueiz jienv ndau zaangv hmien nyei. Meih za'hnyungc nyungc nquaqv sin biaux aah? Nyei mienh baan loh, buatc meih naaic wuom-mueic naaic caux nyei mbu'nziu yuqc nzengc aqv. Daaih yie tengx meih sortv meih wuom-mueic. Meih, meih. Ai yoh. Ai, zuov dangh. Yie hluo mbuo naaiv zungv maiv dauh mborqv jiex yie, meih haaix nor la'guaih mborqv yie nor? Meih naaic mv zeiz fin-jaa aqv, mborqv haaix dauh la'guaih mborqv nor? Meih hiuv duqv yie, meih sieqv dorn mienh qaqv maiv aqv? Yie dongh sieqv dorn mienh yie mv maaih qaqv. Jiu Hiaang aac, Jiu Hiaang aac, gorngv phone. Hello. O, gauh horc. Meih yiem haaix heuc daaih? Ih muonz meih daaih ceix mbuo nyiec hnaangx duqv nyei. Haa? Meih ndortv wuom njang nor? Meih gorngv hnyouv nor? Meih daaih nduqc maaih yiem norqc ngaatc meih nor? Yie mv hiuv meih gorngv hnyouv lorqc. Meih caux nyei nziex maac gorngv nor, zuov dangh. Nziex maac ninh oix caux meih gorngv nor. Haaix dauh aac? Gauh horc lorqc. Mv nzunc naaiv, yie haiz ninh qiex nduqc wuov ganh nyungc hnangv. A'jang yie naaic gaax ninh zoux haaix nyungc ninh mv laengz mbuox. Ninh gorngv njang hnoi ninh daaih mbuox yie. Muangx Yingv, yie jangx meih. Meih. Meih mv dungx gorngv, muangx yie gorngv hnangv. Yie dunh ziangx Joux Hiaang buangh yie yiem huaav Sahara wuov. Yie oix doix hmien gorngv taux bun ninh bieqc hnyouv. Yie gorngv waac mv bingx waac, meih caux yie ziangh zien gengh hnangv nor. Maiv duqv, gorngv horc maiv duqv. Meih mv zuqc nzauh heix. Yie manc-manc gorngv taux bun ninh bieqc hnyouv. Muangx Yingv aac, meih naaic gengh zic yie hnamv dingc aqv. Yie mv gorngv nyungc lorqc. Janx-ndorm hietc dimv yie yiem wuov gaengh ndaangc zuov meih aqv oc. Liuz meih zuqc mingh buangh yie yiem wuov aqv oc. Yie mv haih mingh lorqc. Zuqc gorngv nyei aqv. Meih zuqc mingh, meih mv mingh yie daaih mv nzuonx. Mbuo naaiv, baaix. Meih zoux naaiv zoux hnyouv aqv? A'ndorm yie heuc Singx Jaang ndorm nyei, yaac mv haiz meih zipv. Yie zuqc huaang jienv deix, gamh nziex dangh Joux Hiaang taux. O, hnangv nor. O, zueiz jienv naaiv maah. Meih yaac haaix nor hiuv duqv yie daaih naaiv? A'cingx Joux Hiaang gorngv mbuox yie ni. Meih naaic doqc daic yie mbuox meih maah. A'hnoi meih fong yie ndortv njaangh wuov, gaeng ngaanc yie diuc daanx duqv tongc nzengc. Meih mangc nyei, yie bun meih mangc maah. Gauh horc, oix zuqc gorngv dongh lamh longc nyei wuov. Meih muangx yie gorngv ndaangc liuz meih oix mbuox haaix nyungc maanc mbuox. Hnangv naaic yaac duqv. Gorngv maah. Meih zuqc laengz joux waac, meih ziqc zunv hnamv Joux Hiaang. Ih zanc naaiv meih corc se mv gaengh hiuv duqv ninh longx. Ninh naaic se zeiz yietc dauh zaangc horngh sieqv. Hnangv naaic hnangv meih oix daaih mbuox yie? Aeqv, gorngv meih corc se zoux mun ninh hnyouv, yie gengh mv haih guangc zuiz bun meih yietc dangh aqv. Meih hiuv duqv meih deix waac zoux bie hnangv haaix nor nyei? Meih deix waac naaic zoux bie mun, aengx gorngv mun jiex domh mienh zorqv ndiangx-ndonx daaih mborqv yie wuov. Meih corc se aengx heuc yie mingh hnamv diqv dauh nor. Naaic zungv gorngv mun jiex dongh meih mv bun yie taux hlen wuov. Meih zungv hiuv ninh ndaangc. Yie hiuv meih ndaangc. Meih la'kuqv mi'aqv, yie bun ninh ninh meih wuov. Mv baac meih duqv buangh ninh ndaangc ni. Yie mv duqv buangh ninh. Yie mv duqv gorngv yie hnamv ninh, yie liemh mv duqv hnomv jiex ninh. Gauh horc. Meih gorngv hnangv naaic naaic benx nyei mienh nor, dorh ninh mingh saau nziaauc, dorh ninh mangc nangx. Gorngv daaih hnangv nor, yie zungv duqv nyic ziepc lengh dauh mi'aqv loh. Gauh horc. Zueiz jienv naaiv muangx yie gorngv dangh maah. A'hmuangx ninh daaih nyei gen, ninh gorngv mbuox yie, ninh gengh hnamv meih haic aqv. Hnangv naaic la'maah, yie cingx daaih gorngv taux bun ninh mengh baeqc aqv. Meih caux yie mv nyanc gorngv hnyouv citv aqv. Meih oix heuc yie haaix nor zoux aah? Bungx dingc hnyouv hnamv ninh. Meih naaic guai fai hngongx? Meih naaic gorngv jiex jaax maiv loh. Zuiz mv dingh yietc dangh nyei. Meih maaih hnyouv doz-leiz daaih haih aapv duqv yie nor? Duqv, se meih hnyouv oix. Meih oix mbuox hnyouv ninh yietc sueih binc meih. Mv baac meih oix zuqc dingh, mv dungx daaih fatv yie. Yie mv oix bun Joux Hiaang buatc yie caux meih yiem naaiv. Yie oix zuqc mingh aqv. Zuqc dangh. Meih zuqc gorngv joux cing waac, gorngv yie daaih puix meih mv jiex naaic, yie sueih binc binc meih mingh. Yie hnamv meih ndongc haaix, meih yaac mv hiuv. Hnangv naaic meih mv dungx nzauh yietc nyungc. Yie maanc tengx meih. Pei, mbuo daaih naaiv zoux haaix nyungc? O, yie hiuv aqv eix. Mbuo daaih naaiv caangh laangh mbeix nzung wuov mv zeiz? Yie oix zuqc nzuonx aqv. Nziex maaz, meih daaih naaiv ndongc naaic huaang aac? Aengx sueiz jienv maah. Lomh nzoih aengx sueiz jienv nziaauc dangh maah. Wuov biauv maiv lamh zoux hnyouv saah? Naaiv zuqc ndongc naaic huaang aac? Aengx nziaauc dangh daaih nzuonx maah. Gauh horc, meih yaac ndongc naaic jaic. Yie jaic? Yie mv jaic saah? Meih mv longx fai aac? Yie longx nyei lorqc. Meih naaic gorngv waac mv maaih yietc nyeic. Haiz nziex maaz, meih nyei nzung fiev daaih wuov, bun yie mangc mueic gaax. Nzung? Haaix nyungc nzung aac? Haa, wuov ni, heuc Zingh Youh Kuonx Fiem nor ni. Yie gengh oix zuqc mingh aqv. duqv gaengh mingh. Mbuo zuqc gorngv daaih deix jauv-louc bun ninh mingh baeqc mingh. Gorngv horc aac, meih aengx gorngv hnyouv bun ninh nor, ninh mingh se bieqc ninh mingh mborqv, meih aengx gorngv hnyouv la'nyauv bun ninh nor. Yie mv zeiz gorngv haaix nziaauc aqv. Ih nzunc yie mbuox dangh meih, mv nzunc naaiv yie mv zeiz gorngv haaix nziaauc aqv. Yiem naaiv lungh ndiev yie hnamv ninh jiex, mv maaih haaix nyungc daaih haih beiv duqv aqv. Yie zuov mbuox meih lauh haic aqv. Dingh, gorngv horc aac, meih gorngv daaih naaic mv duqv, meih gorngv daaih naaic mv zeiz jauv. Hnangv naaic mbuo gorngv nyei ga'naaiv, yie liemh mv bieqc hnyouv niaa. Ziouc Hiaangx, tov meih tengx jienv yie, tengx taux bun yie duqv meih nziex maac daaih bun yie longc, weic zuqc yie gengh hnamv ninh. Ninh gorngv-baeqc hnangv, Ziouc Hiaangx. Mv zuqc muangx ninh gorngv, zanc deix waac ninh la'guaih gorngv hnangv, mv maaih zien. Kungx hnamv jienv gorngv-baeqc hnangv, meih mv nyungc muangx ninh. Yie hiuv lorqc. Meih hiuv liuz longx aqv. Ninh naaic ga'naaiv gorngv-baeqc, haaix nyungc kungx gorngv-baeqc hnangv. Maiv dungx hnangv naaic gorngv, Muangx Nyingh aac. Ih zanc naaiv mbuo lomh nzoih hmien doix hmien, mbuo zuqc gorngv ziangh zien waac aqv. Yie yaac mv oix nduov haaix dauh, Ziouc Hiaangx aac. Gorngv horc, mv duqv. Ziouc Hiaangx aac, yie tov zuiz camv. Yie mv baac gengh dangx hnyouv dingc aqv. Yiem yie buangh meih nziex maac daaih, hnamv meih nyei jauv dangx mi'aqv. Yiem meih nyei hnyouv, yie maiv haih zoix aengx mingh hnamv diqc dauh sieqv aqv. Nziex maac, zoux hnyouv nyiemv. Nziex maac, yie hiuv duqv meih nyei wuom-mueic naaic maaih jaax-zinh. Meih hiuv duqv meih nyei wuom-mueic naaic nzueic ndongc haaix. Gorngv horc, meih yaac gorngv oix zuqc tov zuiz bun yie. Meih mv zuqc tov zuiz bun yie lorqc. Yie yietc liuz mv zuqc mun jiex hnyouv. Yie mv yungh haaix dauh qiex mun hnyouv. Nziex mingh wuov ndaangc nyei sic yie mv hiuv. Ziouc ih zanc naaiv yie mv qiemx zuqc yietc nyungc, mv qiemx zuqc yie. Ih zanc yie hiuv duqv mi'aqv, weic haaix nyungc meih oix longc naaic yie mbuo mingh saau haaix. Meih haaix zanc yaac oix lorz ninh phone number. Yie hiuv nyei, yiem naaiv seix zaangc haaix dauh yaac oix ziangh, mv maaih haaix dauh oix daic. Mv zeiz? Ziouc Hiaangx aah! Ziouc Hiaangx! Ziouc Hiaangx! Ziouc Hiaangx! Ziouc Hiaangx, meih mv dungx daic, meih mv dungx daic. Meih daic mv duqv, yie mbuo siev mv duqv bun meih daic. Ziouc Hiaangx aah, Ziouc Hiaangx, meih jangx longx yie mbuo. Ziouc Hiaangx aah! Aa Ziouc aah! Meih mingh ziangh hoc zoux duqv nduov a'hneiv, ih zanc yaac hnangv nor gengh korv-lienh dingc aqv. Mv dungx nyiemv, nyaam aac. Mbuo corc maaih wuonc qiex haih tengx duqv ninh nyei lorqc. Mv nauv ninh longx aqv lorqc, cie zong deix baav hnangv, mbuo mv dungx gamh nziex maah. Daaih ih daaih zuqc. Ziouc Hiaangx.